Karua ni vakasama koto mai vei keda na mataka vinaka nikua, e sega ni mai tukuni yani mo ni sega ni sotava kina na dredre. Da na sotava tiko na dredre, da na lako curuma tiko e levu na ka da dau lako curuma. Vaka ga o ira na tamata ra sega, o ira na tamata sega ni qarava na Kalou, o ira na tamata lotu era qarava na Kalou, o ira na mataqali vata ga, daru bula vata ga, e dua ga na vuravura daru bula tiko kina. Ka sotava o ira, da sotava tale ga o keda. Io, kedaru na ka ga daru duidui kina, o kedaru tiko na nodaru inuinui. Tiko na nodaru inuinui, tiko na vanua meda roro kina, tiko na vanua meda vakararavi kina, tiko na vanua meda tagi kina, tiko na vanua meda kila o keda. E tiko na noda inuinui. Koya tava ena wainimata, sotava na noda leqa ena veisiga, gauna da via kana, e koya so e provide-taka mai vei keda na kakana, na wai ni gunu, ka taucoko e vakarautaka vei keda. Praise the Lord. Cakacaka daru tiko kina qo, Kalou e kacivi kedaru kina. Cakava na kena vinaka taucoko. Vosota na ka au na sotava. Sega ni na rawarawa mai na so na gauna. Nomu rai e dau biuti ga nomu rai. Keep focus. Vakaraici Jisu tiko. Praise the Lord. Vei keda na mataka vinaka ni siga nikua, au vinakata meu vakadeitaka tiko vei keda. Kakua ni yalolailai, kakua ni rere. So na gauna e yaco mai vei keda na mataqali vakasama ni rere. O yau beka au sa mai tu taudua, dau so na gauna au yaco mai vei na mataqali vakasama. O yau beka au sa vakacava tiko. Au dabe donu tiko li qo. Au vaqo, au vaya. So na gauna da sotava na dredre ni bula. Praise the Lord. Sega ni dua na italatala vei kemuni tiko qo sega ni sotava na dredre. Au kila vakavinaka. Ia kemuni tiko qori e tu i ra, au tale ga dau sotava na dredre. Praise the Lord. Amen. Ia ni da sa vala, da sa rai tiko vua na Kalou. Veitalia ga o Tomu se o Dike se o ya, e rai tiko vua. Hallelujah. Na Kalou ena tokataki keda tu ga na mataka vinaka nikua, na sega vakadua ni biuti keda meda tu vakaluveniyali se vakamaduataki iko ena dua na vanua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Vakaukauwa tiko. Katolu ni vakasama koto mai vei keda na mataka vinaka nikua. Keep focus. Rai tu vua na Kalou, baleta na ilakolako da lako tiko qo sega ni nodaru, e nona na Kalou. O koya na vakalai na vuku mai na mataka vinaka. Da kila na italanoa, e tiko na Karua ni Veigauna, na wase 20, tiko ni tiko baleta na kena itukutuku, tiko kina dua na tui Josafati, na gauna sa rogotaki mai kina vaqo na itukutuku. Ei, o ira na kai Siria era sa tiko qo, era sa tawani yani kece, sa vakarau mai na valuti. Era mataivalu kaukauwa, era mataivalu qaqa. Kacivi ira na nona tamata, o koya na tamata na tui qo. Kacivi ira qai tukuna vaqo, sa vinakata meda lako da na masu. Da na masu vua na Kalou, da na kerea na veivuke. Era masu. Era masu. Era rogoca na Kalou. Na gauna sa ra masu kina vaqo, era tukuna vaqo, qai tukuna vaqo na vosa ni Kalou, na gauna sa mai vosa kina na Kalou vei dua na parofita, sa qai tukuna vaqo o koya. Tukuna vei ira me ra kakua ni rere. Era vakarau qo me ra raica na veivakabulai ni Kalou, veivakabulai nei Jiova. Na ivalu e sega ni nodra, e noqu. Au na vala ena vukudra. So na gauna o keda na italatala sa vaka da via vala tu ga o keda, vakatakila tu ena levu ni ka tiko i ke kei na ka levu tiko i ke. Laivi koya me vala ena vuku. Kevaka o sa vinakata mo vala ga ena vuku, mai na lala qo, e lala tale ga qo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sa vinakata na Kalou me vala ena vukuda. Na nomu rai me donu, rai tiko vua. Ni o rai tiko vua, e donu tiko na nomu ivalavala, nomu lakolako ena veisiga, o koya na qai vala ena vukumu. Ke o sa via vala ga o iko, o na tu duadua sara. Praise the Lord. Vukei keda tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na ilakolako daru lako tiko kina qo, sa vinakata me donu tiko na nodaru rai. Focus tiko na matada vua na Kalou. Vei keda na mataka ni siga vinaka edaidai, dua so na gauna mai dredre vaka na noda ilakolako. Dredre na ka da sotava. Raici koya tiko, baleta na cava? O koya a kacivi iko, o koya a vakatekivuna, ena sauma tale ga na vakabauta tiko. Iko sega ni kacivi vakaveitalia, o kacivi tiko ena vuku ni gauna oqo, ena vanua o iko dabe tiko kina. Hallelujah. Dabe tiko i keri, dabe tiko i keri, cakava tiko na nomu cakacaka, dinata tiko na noda itavi da veiqaravi tiko kina mataka vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Na vei keda na mataka vinaka nikua, vica na vakasama koto mai vei keda na mataka vinaka ni siga edaidai, keep focus, o keda meda vakasaqara na Kalou. Vakasaqara na Kalou, da sa kila tiko o keda na Kalou e bula tiko, meda vinaka vakasaqara na Kalou, tiko, moce tiko, io, emeni, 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 vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sega na ka masuta, o vakavinavinaka ga. Masu vua na Kalou, vakasaqara na Kalou, dabe, lolo, masu. Na au sa tukuna vaqo ya, o ira sa sega ni vakatubu na kequ levu. O keda na italatala sa dua na meda levu. Ira da vata qase mai ira na koya dau sili vinaka tu ga. Vata na cava, vata dua na meda lolo da masu tiko. Na rogorogo ca beka. Yaga na daga na sala ni valu. O keda na da lolo da masu. Da vakasaqara na Kalou. Liu dau caka tu na lolo, na lolo dau caka tu i liu. E so lolo ga mai na mataka lailai, yacova na yakavi sa oti. Na lolo balavu dau sa bau caka tu mai Viti, e vitu ga na siga. E au lolo ga mai na mataka lailai, yakavi au break tiko. Ia au da lolo sa mai biuta voleka tiko, e 40 na siga. Sa dua na lolo vinaka. Au bulabula kina. E bulabula kina na yagoqu, bulabula kina vakayago, vakayalo. Kena karua, bau taka tale ga kina noqu taga. I liu da sa vakarau mai, da mai voli kakana vaqo, e da kania ga na drau voli ni veisiga. Ia oqo e sega, voli ga ka da kania, mai oti. Au vakaqaqataki keda na italatala na yakavi ni siga edaidai, mataka ni siga vinaka, meda sa lolo. Da lolo, da masu. Da dabe sara na 40, sega sara ni da na mate, da na bula vinaka tiko ga. O Jisu sa vakarau qo me lai cakacaka o koya, me lai cakacaka na vakayacora na nona cakacaka, lolo, masu. Tiko mai na ulunivanua. Tiko mai na ulunivanua, lai lolo masu tiko kina, sa oti mai na lolo. Sa qai lako mai vaqo o Setani, sa qai mai vakataki koya, sa qai tukuna vaqo. Sa kila tiko o koya na viakana, sa qai tukuna vaqo. Vosa mada vei ira na veivatu kece ga qori, me ra vuki me ra buli madrai, me ra vuki madrai, me ra ni rawati kina, me ra ni sotavi kina na noda viakana. Sega ni bula na tamata na madrai duadua ga. O keda da sa koso tiko, da bobula tiko vakalevu na kakana. Gone kana, kana, sega ni ca ni o kana, e vinaka ni o kana. E dau meda sa dabe kina, da kua ni kana, kua ni kana. E sega sara o iko, o yau na gauna mada ga au sa mai, o kemuni ni kila vinaka au a sele. Na gauna sa mai caka kina na lolo, au sa vosa tiko vua, o iko, o na lolo. Me rogoca. Matai me rogoca o koya me kila. Praise the Lord. Sa balavu beka na noqu vosa, e? Au na vinakata meu vakamacalataka vakalailai vei keda e dua na ka. O yau, na gauna au sa vakarau kina meu sele, sa tukuni vaqo vei au, o iko sa na vakarau mo sa sele. Sa sega ni dua na kena iwali ga tiko, o iko me sa na veisau na nomu liva. Sa vakarau me lai kau mai vaqo na dua na liva vou me sa mai caba vei au. Na gauna sa mai tukuna vaqo sa qai, na bogi ni siga keirau masu tu na bogi taucoko me mataka. Sa lako na matai ni siga, karua, katolu, qai so na bogi vaqo meu qai masu, sa tukuna vaqo Radini vei au. Masu, au sa tukuna vaqo, au sa sega ni vosa. Au sa sega ni vosa. Sa masu tiko ga na lomaqu vata kei na yaloqu. Ia, niu sa dau masu, masu, au vosa tale ga vei ira ga na noqu gacagaca ga ra tiko. Ni sa vosa mai vaqo na, sa kila ni sa vosa mai vaqo na iwawa, sa tu, sa via kana, sa lala kite, o iko na sega ni kana. O iko na sega ni kana, o dabe tu ga vaqo. A tukuna mai vaqo, sa mosi mai qo, mosi mai qo, mosi mai qo. Au sa sega ni waraka tu, nanuma tiko vakavinaka. Kevaka sa vinakata na kaukauwa, tukuna vaqo na iVolatabu, o ira sa waraki Jiova era na vakaukauwataki tale. Au tukuna tiko, o ira e rogoca tiko. E rogoca, era kila tiko na ka da vakamacalataka tiko ni vei ira. Ni ra ka bula. Praise the Lord. Ra ka bula, ni da vosa tiko, o ira e rogoca. Ia vei keda na mataka ni siga vinaka nidai, ke mada sa lolo, e tukuna tiko vaqo, o ira dau tauvimate. Oi, tamata lailai tiko, tamata levu tiko. Au sa tukuna vua, o iko sa na lolo. Ia mani rawa, a lai lolo, a rawata vakavinaka sara. Sa mai dabe vaqo na 40. Au sa vakavinavinakataka na Kalou, da mai dabe na 40 na siga. E vinaka kina na noda bula kei na karua na Kalou, e vakayaco ka o koya ni da sa lolo da masu. 40 na siga, 40 na bogi, lolo tiko kina o Mosese mai na ulunivanua, lesu mai o koya, kauta mai o koya na vunau e 10, ko sa bula tiko ga me yacova na siga nikua. A tukuni vaqo vei Jona, o iko mo lako i Ninive, dro koya dua tani na vanua e lako kina. Lako kina, lai lesu tale mai, sa qai tukuna vaqo, lai vunautaka na itukutuku vinaka e Ninive. A qai tukuna vaqo o koya vei ira mai Ninive, 40 na siga, 40 na bogi. Ni lolo, kevaka ni sa sega ni lolo, na Kalou ena vakawabokotaka na koro. Kena itukutuku sa qai tukuni vaqo na mataka ni siga vinaka, tukuna vaqo na iVola Tabu, tukuni vaqo. Ira lolo, tekivu sara mai vei koya na tui, yaco sara mai vei koya na tamata lailai donu. Era sa lolo tiko, sa lolo tiko. Bera ni 40 na siga, tukuna vaqo na iVola Tabu, sa veisautaka na lomana na Kalou. Ka dodonu me ra vakarusa, sa ra vakabulai na ka. Mataka vinaka nikua, meda toso ena dua na itosotoso, keda meda sa vinakata meda dabe, da lolo, da masu vua na Kalou. Praise the Lord. Na Kalou ena vakayacora ni da masu, kevaka da sa sega ni masu, ko ni sega ni vakayacora. Noda iyaragi, noda kaukauwa, e tiko vua na Kalou. Na kena iwali ga o keda meda lako vua na Kalou ena masu vata kei na lolo, mataka vinaka nikua. Nuitaka tiko na vinaka. Ni o sa vakaraici Jisu tiko, nuitaka tiko na ka vinaka ena solia tiko na Kalou. Vakanuinui tiko. Kua ni da sa dabe wale tiko ga, da sa cakava wale tiko ga na ka dodonu meda cakava. Nuitaka tiko na Kalou ena cakava e dua na ka e vinaka cake mai, e levu cake mai na vanua o sa dabe tiko kina. Praise the Lord. E dua na ka vou, e dua na ka levu, dua na ka e cecere mai na vanua ko sa, iko sa nanuma o sa mai lomaloma vinaka sara ko na vanua o tiko qori. Sega, e tiko tale ko e vinaka. Tiko tale ko e levu cake vei keda ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vakacava tiko na nodaru rai? Daru raica tiko na Kalou, se daru raica na tamata? Se daru raici iko tiko? Se o raici au tiko? Nodaru rai me donu. Nodaru rai me vinaka. Nodaru rai me savasava. Tukuna vaqo na iVola Tabu na mataka vinaka nikua, da lesoni tiko na mataka ni siga vinaka edaidai. Vakaraici Jisu tiko, o koya na vakatekivuna, na sauma tale ga nodaru vakabauta. O ira na Isireli, gauna era biubiu mai kina na vanua o Ijipita me ra lako na vanua o Kenani, era sega ni tu tu ga mai na vanua o Ijipita me ra lade ga mai ke, lade sara i kea. Ia. O ira curuma tale o ira na loma ni vanua o Saineai. Saineai era cabe siro, cabe siro, cabe siro, meca sara i sara tu. Ia, ia, na ere nodaru cakacaka o keda. Ia na Kalou e veikacivi, na Kalou e veikau mai vei ira, e maroroi ira na siga, solia vei ira na duru o, ina bogi, na duru bukawaqa, era via kana, solia na kedra kakana. Ka taucoko ga sa kai tana Kalou. Keitou na mataka ni siga vinaka edaidai, vakacava tiko na noda rai? Vakarau mai tiko na noda lotu, na noda lotu na mataka vinaka nikua. Au na veitalanoa tiko ga vei kedaru na mataka vinaka ni siga edaidai. Sa vakacava tiko o kedaru? Vakacava tiko na nodaru rai, nodaru raica tiko na Kalou vinaka oqo? Vakacava tiko na nodaru raica tiko na nodaru loma ni vanua, area ni vanua ni cakacaka? Sa yaco tiko i vei? Sa vakacava tiko na nodaru rai, nodaru cakacaka? Sa taucoko tiko? Praise the Lord. Ke sa taucoko tiko, praise the Lord. Vinaka. Kevaka sa da sasaga tiko kina, praise the Lord, vinaka, qori sa toka da sasaga tiko kina. Eda na cakava vakacava? Eda na donu tiko na nodaru rai vua na Kalou oqo, baleta na cava? O koya e kacivi iko, kacivi au. Baleta na kena ikarua, na ka mataka ni siga vinaka edaidai, o koya a vakatekivuna, ena sauma tale ga na nodaru vakabauta ena mataka vinaka. Haleluya. Vei keda na mataka vinaka nikua, vakabauta, soqo vinaka vei keda, bose vinaka na bose oqo. Da mai lako mai, da mai veitalanoa tiko kina, da mai sota. E dua na gauna vinaka vei au na gauna da mai bose kina vaqo, baleta na cava? Sota kina vata kei ira na talatala lako mai na veivanua taucoko na veiyasai Amerika. Da mai veiwaseitaka kina o keda na cava da dui lako curuma tu na noda bula ni soqosoqo lotu. Na dui mai da mai sota kina, da mai rogoca na sere, da mai rogo vunau, da raica na wekada lako mai na veivanua taucoko, me da mai sota tiko kina na mataqali soqo vata vaqo. Au vakayaloqaqataki keda tiko na mataka vinaka ni siga edaidai. Na Kalou e kacivi keda, na Kalou e vakaukauwataki keda. Dabe tiko na vanua tiko, cakava vinaka na nomu itavi, na cakacaka kei na veiqaravi na mataka vinaka nikua. Baleta na Kalou ena vakalougatataka na cakacaka eda tiko kina ena mataka ni siga vinaka edaidai. Haleluya. Kemuni Jiova na neimami Kalou, keimami tacake vei kemuni na mataka vinaka nikua. Keimami vinakataka na nomuni vosa, keimami rogoca tiko na mataka vinaka nikua na Kalou, keimami vinakataka na Kalou ni dau veivakadeitaki, veivakaukauwataki tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Rawa kina vei keimami, keimami vakayacora na neimami itavi ni cakacaka na Kalou. Baleta ni o kemuni o ni veikacivi, kemuni veivakaukauwataki, kemuni tale ga ni solia toka na rai, keimami vakayacora vakavinaka na neimami itavi ni cakacaka na Kalou ena mataka vinaka nikua. Sega na kaukauwa, sega na qaqa. Keimami kerea na Kalou na nomuni veiliutaki, na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, dau veivakavulici ena veika kece ga e dina na Kalou. Me liutaki keimami, vakaukauwataki keimami, tuberi keimami na Kalou na veivanua taucoko keimami dau lako kina na Kalou, ka vakayacori vakavinaka na itavi ni veiqaravi ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa masu vakalesuya tiko ga vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai kei na vakavinavinaka. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga vinaka. Sa yaco ni bula dina, dau loloma duadua ga. Amen. Praise the Lord. Amen. Tou mai vakasavasava vua na Kalou. Amen. Mai tini vei keda na noda devotion ni mataka edaidai, na noda seminar na tekivu na veimama ni 10. A siga ni keimami leqa ni talatala na sureti meda tiko vakalevulevu kina. O ira na noda lewe ni lotu mera lako mai kina. Au na vakamacalataka rawa na noda dauvunau ni au sega ni vakamacalataki koya na gauna e tiko kina. Turaga oqo Doctor Earl Krebs, o koya gauna e tekivu kina na Doctor of Ministry ena Assemblies of God Theological Seminary mai Springfield, na noda seminary o keda. O koya sara ga koya e liutaka, Director for Doctor of Ministry. Turaga vuli vinaka, e dua na nona PhD, dua na nona Doctor of Ministry. Keirau sota na gauna au lai vuli kina e dua na nona kalasi. Au a tarogi koya e dua na gauna ke rawa ni dua na gauna e caka semina. Tukuna o koya e tadola tu o koya me mai caka semina. E a sa rauta beka e 10 na yabaki, 6 se 7 na yabaki sa oti. Oti ya qai kacivi koya na Kalou me biuta na nona cakacaka mai Springfield. Mai tekivu o koya e dua na isoqosoqo lotu, na yaca ni nona isoqosoqo lotu na 360 Church. Tekivu o koya mai Berkeley, sa kilai Berkeley vakavinaka. Very liberal place. Qai lako mai o koya me qai kacivi koya mai na Kalou me mai tekivu e kea. Vakavinavinaka kina vua na Turaga ni rawa ni solia na nona gauna me mai vakaitavi vei keda. Au a kerei koya me mai dei caka vuli o koya me baleta na veika eda sota kaya tiko, na tabatamata sa lako mai kei na veidui eda sa mai lotu veicurumaki. Me rawa ni vukei keda na noda vakalotutaki tale ga na luveda, generational, me ra tiko ga na loma ni soqosoqo lotu vakaviti. Kei na bolebole levu e dau yaco vei keda ni so era dau lotu vinaka mai Viti, ni ra lako mai ke sa ra sega ni mai lotu vinaka. Au a kerei koya kina vica na, I know it is asking too much for short period of time. Au kerei koya me taura mada ga vakavica na ka vei keda, me wasea vei keda, me rawa ni vakavure vakasama vei keda, vakabibi vei keda na cakacaka vakaitalatala. Da vakavinavinaka kina vua na Turaga. Solia na nona gauna me lako mai, me tiko vata kei keda. Kila ni so e se bera tiko mai. Na veimama ni 10 na tekivu na noda seminar. Praise the Lord. Amen. Vakadua tale vakavinavinaka vakaitalatala mai na Golden Gate. Na vosa ni Kalou ka mai vei keda na yakavi nikua. Amen. Na veiwaraki, veimama ni 10, qai veimama ni 10, koya na yaco mai na 10 na kaloko na mai vakarau. Oi, kena ga ni talatala ni valenilotu, kevaka o koya na veivagataka dua na presentation na PowerPoint. Kevaka e tiko, kevaka sega, sega. Tou sa vakarau. Sa vinaka, sa 10 vei keda, kevaka se bera ni gunu ti, totoka vakaoti na cau ni ti era vakayacora na kauwai e se muri. Qo e ca tale na breakfast na